Bo Animesh Debbarma, norok jotono saimano bono, bo ta phai tongo, chwng bono pal khai lamsoraino phaidi, jotono pal khai yaphak phaidi. Belai hambai. Jora kaham manmani bagwi tini o Loli Bazar ro tini o hati o tini jotono kuthumjak. Tini obono sana muchungo je chini mannai o amchoi hwnkhe khai tabukbo bumung tongkho, agini simi tabuk bumung tongkho, tamoni hwnkhe khe dophano hamjaknai, hano hamjaknai, choba khainai bororok o jaga roknino bisi achaio. Aboni bagwi tini sana muchungo kwbangma jaga chwng nugo social media tai print media rogo Tipra Mothano bahai khaiwi, oroi poroi khaiwi chikon khai phunuknani abo borok chesta khai tongo. Thachima ano media rok swngo, "Sir, 125th amendment omo khe Jonojati Morcha tubui phai phu. Tabuk wngkha khe Tipra Motha obono credit nana naio," hwnwi sao. Ang ma sakha, borok 125th amendment tamo, 125 amendment, abo tamo borok sisi singraya kho. Omo wngkha kaisa Indian Constitution ni Article 280, obono amendment khaina thang tongo. O amendment khainani number wngkha khe 125th amendment hwno bono. O jaga particularly financial ni abono bahai khe amendment khainani a kokno sao. Aboni yagulo o jaga o chwng nukha, joto Sixth Schedule area rok pal khai kuthumwi Shillong o kaisa platform swlamwi borok Delhi o thangwi je parliamentary je chongwi rwjaknai a jaga thang borok memorandum rikha. Tamoni bagwi hwnkha khe bahai khe Autonomous Council no bahai khe strengthen khainani, bahai khe kwrak khainani, a jaga bahai khe direct fund khainani, a jaga power je chini land right, joto chini employment power, joto chini constitution je rights rwjakmani, abono bahai khe chwng kwrak khainai, abo bahai khe tongo. Abono sana thangkhe teibo kwbangma tongo. Aborokno borok bujiyawi no tini sai tongo je borok khaio hwnwi. Aboni bagwi tabuk tini chwng Tipra Motha bui ahai uansuknani bodol hwnkha khe tini BJP haphangno thangwi sorkar chai tongkhumu. Tamoni bagwi tabuk jaga chwng manjuya kiba chwng borok bai pal kaisa khe samung khaiya. Kaisa no karon chini naharma hwnkha khe chwng bahai khe yoknani. Chini hano chwng bahai khe philogwi manani. Chini je raida tongmani, chini je right tongmani, je chini manthai tongmani, abono chwng bahai khe philogwi manani, a kokno chwng sao. Tini BJP rok, CPM rok, Congress rok, borok khe tamo sa development khainani hwnwi sao, unnoto khainani hwnwi sao. Tini ang swngna muchung borokno development khainani saboni bagwi development khainai? Saboni bagwi? Ani borokni bagwi da na borokni borokni bagwi? Tini chwng nugwi tongo, o development hwnkhe sudu borokni borokni bagwi simi. Chini borokni bagwi ya. Aboni bagwi chwng tini jotono muchungo develop khainani, keta ani elaka rok hwnkha khe develop siniya. Hwnkhe tamoni bagwi ang development kok sanai? Nwng tini Aguli o lama kaham khai mano. Tini ani Mandai elaka o nwng tamo lama kaham khai manya? Nwng tini Aguli o, Wanjibari o, nwng tini school kaham khai mano. Tini nwng ani Mandai elaka o nwng tamo school kaham khai manya? Tini kwbangma jaga ni health center kaham tongo. Kebo tini Mandai elaka o nwng tamo, Tiprasa elaka o nwng tamo health center kaham khai manya? Abo rokno chwng ma uansuk tai ma tongo. Tini abono Tiprasa rok swngna muchungo. Chwng ki development da nai? Buini dophani development wng thangthung, chwng khe kwlwngwi tongthung. Na chwng chini hano phirogwi manai, abono no chwng choba khaina muchung. Tini chwng jotono a puisano ma khaithai kwlaio. Chwng development no naiya, buini dophani development khai tongmano chwng naiya. Chini dophani je chwng nijeno chwng development khai mano. Ei aboni bagwino chwng tini development ni kok saya. Karon chwng agini simi nugwi phaio. Development, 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 unnoto, unnoto khaina hwnwi sao. Kintu tini tribal welfare o, tribal sub plan o Tiprasa ni bagwi rang phaio. A rang borok thang, a rang hwnkha khe bongni dophano rw thango. A rang borok thang, bongni election khaina phuru hwnkha khe a rangno borok swbaio. Jotono rang puisarok divert khai tlang thango. Aboni bagwi tini swngna muchungo je sorkaro achugwi MLA khai tongnai, borok a kokrokno sai da man. Je chini Tiprasa minister wng tongnairok, borok abono sai da man. Rang bwswk khe phai, bo eto rang phai, borok sai manya. Aboni bagwino borok je sajago, ai abo ahai kheno tongo. Tini norok nukna. Chini opposition leader chini da Umesh oro achukjak. Kaisa kaisa bo question khaio assembly o. Kintu borok abono uttor rwi manya. Tamo bagwi uttor rwi manya? Borok tamo khe nukjakha. O jaga sijak nukjak phaimani bagwi tabuk borok kunu jaga thokogwi manya wngwi tongkha. Aboni bagwino chwng tini question ma khaio borokno. Nwng Tiprasa rokni bagwi jodi no kaham naio hwnkha khe, nwng Tiprasa rokni bagwi kaham khlaina nangnai. Chwng tini nugo, chwng Manik Sahano nugo. Chini bagwi bo tamo khai tong, chini bagwi bo tamo sai tong. Chini bagwi kuno development bagwi kok saya. Aboni bagwi tini ma sathai kwlaio. Chwng jotono pal khaiwi chini hano chwng bahai khe mannai, chini raidano chwng bahai khe phirogwi mannai, chwng bahai khe chini borokni bagwi kaham hamya uansugwi chwng develop khainai chwng abo kok ma salaithai. Aboni bagwi o 30 tarikh o je bond agumani obo wngkha chini present je chwng pressure rwi tongo chwng Government of India no. Abo se chwng ma phunukthai. Aboni bagwi jotono pal khaiwi chwng jotono ma ongkhorthai o 30 tarikh o. Ongkhorwi chwng chini kok thansa, yapri kaisa, Tiprasa kaisa, abo chwng ma phunuknai. Abo se chwng message ma phunuknai. Chwng jototok chini ma thaino manya sak, chwng chobano khai ma thanai. Aro kuno compromise khaiyawi. Aboni bagwino aswk jora naliya, kwbangma chini guest tongo, nongrai tongo, borok kok sanai, abo sawino Tiprasa dopha chwng jotono thansa khe tongwi chwng chini ma thaino chwng manani bagwi chwng choba khai ma thalainai. Aswk saino ano kok thaisa thainwi samani orono paiwi.